Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal la. Bann tit sa edision la. Sitiasion touzour kritik dan bann rezervwar, fode res vizilan ek evit fer gaspiyaz. Prevansion ek kontrol bann maladi sexielman transmisib, Minister Lasante inn travay lor enn plan daksion nasional pou 5 an. Proze Nereus, enn sistem spasial sirveyans maritim pou fer le swivi lapes ilegal. MRIC inn sign enn lakor avek Surrey Space Centre depi Rwayom-Ini. E deor finn retrouv bwat nwar avion ki finn kraze dan Nepal. Malgre lapli ki finn ena lindi dernie, pena gran sanzman dan bann rezervwar. Ena enn mwayenn 31,4% pou nou bann rezerv delo. Sitiasion donk touzour kritik. Water Resources Monitoring Committee pe fer enn swivi regilie e pe pran bann mezir ki bizin. Bann priz ki finn fer azordi tanto lindi, se enn de bann prinsipal rezervwar pei, Bagatelle Dam, akot so to ranplisaz, li pe tourn otour 28,1%. Nou kapav trouv li noumem pe atann lapli lete depi lontan. Delo la deza fini monte, li mont lor oter sa marmit la la. Apre delo la fini sot sa marmit la, li rant dan lefon andan. Tanperatir, so bann mark ladan la. Kan delo la monte, li vinn lor so maximum, e la, li gagn so froder. Selon Lomesh Jagoo, direkter Water Resources Unit, tou nou bann rezervwar, zot touzour explwatab pou konsomasion ek irigasion. Sa lindi la finn ena enn reynion o nivo pou konstat sitiasion konsernan to ranplisaz. Bann rezervwar, zot ranpli a enn mwayenn 31,4%. Mare aux Vacoas pe afis 38,5%, 44,1% La Nicolière, 40,1% Piton du Milieu, 55,4% Mare Longue, 22,8% Midlands Dam ek 28,1% Bagatelle Dam. Dan laferm, nivo dilo, li 17,4%. Ek aster la pe servi 32 000 met kib dilo toulezour pou irigasion dan lwes pei. Water Resources Monitoring Committee pe sirvey sitiasion de pre pou pran bann mezir ki bizin. Se ankor enn lapel presan bann lotorite, nou bizin pa gaspiy dilo. E dan Rodrig, ena souvan bann peryod lasesres. Kan sa arive, distribision delo li iregilie, me popilasion lokal trouv touzour bann solision pou adapte zot e pou kaptaz delo. Rodrig inn konn enn peryod sek grav ek prolonze an 2022. Ladirte sa sesres la finn pous sertin pou kalifie sa sitiasion la kouma san presedan. Fas a bann kondision meteorolozik defavorab, sertin Rodrige finn devlop bann metod adaptasion. Dan Trwa Soley, lafami Castel finn pas par bann moman difisil avan li pran enn desizion ki pou sov li. Li finn instal enn sistem kaptaz delo lapli. Toultan nou ena zanimo, nou sarye delo pou fer zanimo bwar, be pou fer tousala, be nou ti bizin enn stok delo pou nou kapav fer sa. E sirtou bef bwar boukou. Be pou sa, lerla ki mo bonom inn deside, dir mwa, si nou fer enn lavarang, pou sa ki nou fer sa lavarang la, parski pou nou gagn delo, pou lerla nou soubezwin nou zanimo. Mo ti a konsey bann fami, nou fer enn ti ekonomi, nou resi fer enn ti lavarang kot nou kapav ramas delo lapli, parski delo lapli, li pou ed nou dan nou lakour. Kolekte delo lapli, se enn kiksoz ki bien repandi dan Rodrig. Li permet bann fami pou reponn a zot bann bezwin domestik e osi a zot bann bezwin pou lelvaz. La inn gagn lapli, inn gagn mo basin plin avek delo ramase, delo kaptaz, mo'nn ramase. Mo'nn resi soulaze. Bann Rodrige aster la ena bann labitid ki adapte avek bann sitiasion. Pratikman tou bann lakaz aster zot ekipe avek bann rezervwar. Bann mezir ki nou ena, se basin. Normalman, tou Rodrige ena de, trwa, kat basin kot li. Normalman, kan li gagn delo, li ramas li. Kan lapli tonbe osi, zot ena bann kaptaz, zot ramas zot delo. Be akoz sa, samem. E apre sa osi, nou konn ekonomiz delo. Nou pa fer gaspiyaz delo kan ena problem delo. Avek bann mezir ki finn pran par bann Rodrige, zot kapav aster la mie fer fas a bann peryod sek ki de pli an pli frekan an rezon bann lefe sanzman klimatik. Avek sa sitiasion difisil la, li donk inportan pran bann mezir. Enn bann solision, se donk rekiper delo lapli kan li tonbe pou diminie konsomasion lor rezo CWA. Enn solision ki finn marse pou bann dimoun ki finn sey sa metod la. Dan lest pei, dan Boulet Rouge, Sant de Flacq, sa abitan la finn aranz enn sistem kaptaz delo lapli depi plizier lane. Lapli ki finn tonbe semenn dernie finn ase pou ranpli so rezervwar. Depi 5 an mo fer sa. Mo fer sa pou aroz bann fler, apre la sali. Li ti difisil pou fer enn sistem koumsa? Non, non, pou mwa non. Fasil pou mwa. Inpe pli lwin, bann alageri pe gagn privilez aroz zot zardin aktielman gras a enn sistem ki plis elabore. Delo lapli dan sa rezervwar la, li sorti depi bann dalo ki finn instale lor lakaz. Etandone ki li enn planter, Raghu Rama finn gagn enn sibvansion depi FAREI. Nou gagn telman problem delo, tou bann legim ki ena dan zardin, tou sek. Alor, mo pans vremem kouma, kifer nou pa kapav trouv delo. E vreman, lide inn vini vreman pou fer kaptaz delo. Sa tank zot trouve, li ena enn kapasite de 6000 lit. Donk, li ase gran pou kapav mintenir enn ti zardin. Resaman, finn gagn sa gro lapli 120 milimet ki sa inn profit nou pou resi plin sa tank la. E la, nou pe kapav aroze zournelman, toulezour. Fami la finn osi prevwayan an se ki konsern delo a izaz domestik, li ena de rezervwar. Depi kan ou ena tank delo e kouma sa pase? Dizon enn 5 an, 6 an de sela, nou ena. Me li pas bien. Nou gagn tou delo bien normal parey. Me parfwa li pa tro. Fode ou ena enn laponp ki nou fek mete, lerla nou gagn nou delo. Me nou pa gaspiye, nou servi li bien. Dapre bann sif ankor provizwar dernie resansman ki'nn fer par Statistics Mauritius, 70 poursan bann fwaye dan Moris ena enn rezervwar delo. Ou finn tande, omwin 70 poursan bann fami ena enn rezervwar delo. Dan Moris, bann otorite inn met an plas enn plan pou bann fami ki gagn mwins ki 50 000 roupi par mwa pou aste enn tank delo ek enn laponp. Se Water Tank Scheme sou DBM. Depi fevriye 2022, plis ki 22 000 demann finn aprouve. Nou ekout Jaiwant Pandoo, Managing Director DBM. A se zour, nou ena 38 917 aplikasion ki nou finn gagne. Nou fini avoy let, 36 000 let a bann dimoun ki fer aplikasion. Nou demann zot, mintnan, kan zot gagn nou let, zot vini, zot amenn bann dokiman orizinal parski zot ti fer online application. E a se zour, nou ena 22 264 dimoun ki'nn fini vinn a labank e kot nou'nn fini issue bannla zot koupon. Nou'nn deza fini donn bann suppliers pou enn montan de 94 milion roupi e ki nou deza ena apepre 10 000 koupon ki ankor swa li avek bann suppliers, swa li avek bann dimoun ki pankor al bann suppliers. Nou koz lasante aster-la avek prevansion ek kontrol bann maladi sexielman transmisib. Minister Lasante inn travay lor enn plan daksion nasional pou 2023-2027 avek kolaborasion OMS ek lezot partener. Konsey de Minis ti pran not bann modalite sa stratezi la. 500 nouvo ka d'infeksion sexielman transmisib, IST, diagnostike dan bann klinik de maladi de lapo ratase a bann lopital rezional de Moris an 2021. Parmi ena 237 misie ek 260 madam. Le nombre de madam ansint ki finn teste pozitiv a la sifilis, tel ke raporte par bann servis de laboratwar de virolozi, ti an fort os ant 2014 ek 2021. Plan daksion nasional fourni enn fey de rout pou bann aksion kolaborativ e konplemanter ki viz a redwir linpak de bann IST dan Repiblik de Moris. Bann maladi kom sifilis, gonore, ki li prezan, me ki dernierman nou finn not osi ki sa bann maladi la, li plis, nou pe gagn li plis. Pou nou kapav met lanfaz lor prevansion, lor tretman, li inportan nou ena enn action plan. Kot ladan, li plis defini kouma nou fer pou kapav teste bann dimoun pou gagn sa bann pasian la epi donn zot zot tretman, ek anmemtan nou pou ena enn meyer servis de tretman e de koordinasion. Akoz de sa ki nou finn vinn avek enn action plan lor sexually transmitted infection, parski bann maladi parey, o debi, zot silansiez, me avek letan, zot ena bann konplikasion ki grav. Sa plan la defini enn vizion nasional kler pou enn repons nasional dan kat domenn, asavwar prevansion, depistaz, tretman, ainsi ki bann swin ek soutien kontini a bann popilasion ki partikilierman vilnerab a bann infeksion sexielman transmisib. Lasante touzour avek vaksinasion kont HPV, Human Papilloma Virus, enn viris ki kapav koz plizier kalite kanser. Minister pe ankouraz vaksinasion bann zenn de 9 a 15 an, vaksinasion pou fer dan bann lekol. Moris ena pou lobzektif vaksinn 108 000 tifi ek garson kont Human Papilloma Virus. Sa viris la sexielman transmisib. Depi 2016, 40 000 tifi finn deza vaksine. Enn fwa infekte, sa viris la kapav, kot enn zenn, provok kanser. Minister Lasante finn met anplas enn sema vaksinal. Pou bann zanfan ki 9 a 14 an, nou fer de doz, premie doz ek apre 6 mwa pou fer deziem doz. E pou bann zanfan 15 an, nou pou fer trwa doz, setadir premie doz, e apre 2 mwa, deziem doz, e apre 6 mwa, trwaziem doz. Bann kanpagn kominikasion kont sa viris la finn lanse pou inform bann paran. Apart radio e televizion, nou pe osi vinn avek bann social media platform kouma Facebook, kot nou poste tou bann informasion inportan ki lepiblik bizin kone, pou kapav osi telefonn nou lor nou hotline 89 24 e 141 pou ninport ki kestion zot ena lor HPV. Anne Ancia, reprezantant OMS a Moris, afirme ki extansion vaksinasion pou bann garson ant 9 e 15 an neseser. Les garçons peuvent aussi être affectés. Le Human Papilloma Virus aussi produit des cancers pour les garçons également. 12 lekip Minister Lasante pou vizit bann etablisman skoler prive ek piblik ziska mwa prosin. Pou nou resi fer sa, nou dabor finn fer enn training kot nou finn explik tou bann personel de sante ki pou involve dan al dan bann lekol pou fer le vaksin, ki manier zot bizin ena bann informasion ki bizin, me osi kouma nou pou kapav administre sa vaksin la. Bann vaksinasion pou gratwi pou tou bann zanfan. Enn sistem spasial surveyans maritim pou fer le swivi lapes ilegal ek detekte bann anomali, se objektif proze Nereus. Mauritius Research and Innovation Council inn sign enn lakor avek Surrey Space Centre depi Royaume Uni zordi dan Port-Louis. Apre lansman premie satelit morisien MIRSAT 1 an zin 2021, Moris esper exploat davantaz teknolozi spasial. Sa atraver enn proze Nereus, enn sistem spasial de surveyans maritim ki pou ed a enn swivi de lapes ilegal ek osi bann lezot aktivite de mem natir. La Mauritius Research and Innovation Council e Surrey Space Centre de Royaume-Uni finn sign enn signatir dakor. Proze la, so valer total, li apepre 250 000 dolar. Non selman li enn proze siantifik a porte o nivo di MRIC, li enn proze a porte nasional. Donk, nou pou ed gouvernman Moris pou kapav fer enn follow-up lor tou seki apel mouvman bato dan nou sekter, dan nou EEZ. Parfwa ou kapav met enn kab dan lamer pou al survey bann aktivite dan lamer, dimoun kapav vini koup kab la atraver sa proze la, ki nou pe fer surveyans lamer atraver bann satelit. Bann teknolozi spasial, li enn zouti formidab pou ranfors bann kapasite e bann zestion de risk de katastrof ek lasekirite maritim ki esansiel pou devlopman nou pei. Se enn zouti ki vreman plis ki neseser pou nou kapav survey nou 2,3 milion kilomet kare de losean, ki a sak fwa, kan nou gagn ransegnman, depi nou resi intersepte, li tro tar. Se enn zouti ki pe al kree, spesifik pou Moris, me osi vizibilite mondialman, ki pou la, ki zot tou kapav servi li. Moris, kom enn ti pei, nou bizin kontigne inove, nou bizin kontigne ena resers, devlopman, pou ki nou pa res alaryer. Zot pou pran bann data, bann informasion avek Coast Guard, avek lapolis, avek Minister Fisheries, avek tou bann stakeholders konserne, pou ki lerla zot tret sa bann informasion la e amenn tou sa bann informasion la lor bann platform kot kapav evantielman kone enpe ki pe pase dan nou zone maritim. Sa proze la, par bann teknolozi spasial, li pou kapav osi kontribie o devlopman d'enn nouvo pilie ekonomik pou Moris dan bann lane a venir. Sekirite maritim touzour e explwatasion nou bann resours, nou zone ekonomik exkliziv. Linion Eropeenn ek Minister Zafer Etranzer inn sign enn lakor kot l'UE pou donn 4,7 milion ero lor 4 an pou explwatasion dirab nou bann resours marinn. Asir lasekirite maritim de nou zone ekonomik exkliziv ainsi ki explwatasion dirab, se dan sa sans la ki enn protokol dakor finn signe ant Linion Eropeenn ek Moris. Sa akor la vinn renouvle konfians ki finn batir ant UE ek gouvernman morisien. Enn som 4,7 milion ero pou debourse lor enn period 4 an. Faire en sorte qu'un pourcentage très important de ce qui est pêché est livré ici à Maurice pour être transformé dans les industries ici à Maurice. On veut augmenter aussi le nombre de pêcheurs mauriciens qui vont être embarqués sur les bateaux de pêche européens. Oparavan, sete Leta morisien ki ti bizin pey tou sa bann obzerver la, ki nou pou rekiper 42 000 ero atraver enn fee ki nou mete lor tonaz, e sa, avek sa, nou pou fer peyman de tou bann Morisien ki pou nou met abor dan bann zour ki pe vini pou donn zot formasion, ki travay zot bizin fer abor. Linion Eropeenn pe garanti nou kannri ki nou ena isi, enn de pli gro kannri, le Princess Tuna, ki trwaziem exportater de bann kann tuna dan Lerop. Alor, zot donn nou garanti ki zot pou donn matier premier. Linion Eropeenn pe kont osi fournir bann navir a bann otorite morisienn pou asir respe lalwa maritim. Illegal fishing, arms trafficking, ek bann lezot akt de kriminalite. Nou losean li inportan. De zane de Covid, nou pa'nn kapav fer la trwaziem konferans sur la sécurité maritime dans l'océan Indien, me nou pou fer li pou nou get tou sa problem de sirveyans, de bann aksion kriminel. Enn komite pou met an plas pou asir li ki bann modalite protokol dakor respekte. Bann nouvel deor, pena okenn espwar pou trouv bann sirvivan apre crash avion dan Nepal ki finn fer omwin 68 mor. Finn retrouv bwat nwar avion la. Se aksidan pli mertrie ki finn ena dan sa pei la depi 30 an. Crash la inn arive de trwa segonn apenn avan aterisaz. Se enn avion konpagni nepalez Yeti Airlines. Aksidan inn arive mwins ki 2 kilomet depi laeropor internasional Pokhara, kot li ti bizin poze. Avion la ti dekole depi kapital Kathmandu, 200 kilomet de la, pou enn vol anviron 30 minit. Bann otorite nepalez inn retrouv 68 lekor ziska ler ek zot pe resers kat lezot lekor. Bann serser pe dir ki lespwar retrouv enn dimoun an vi, li pratikman zero. Pei inn observ zordi enn zourne dey nasional apre sa aksidan la, enn aksidan ki pli mertrie depi 1992. Bann serser inn trouv zordi bwat nwar, anrezistre lavwa depi kokpit ek done sa vol la ki pou kapav ed bann anketer determine ki finn koz sa crash la. Avion la ti pe transport 72 pasaze ek manb lekipaz, 15 etranze ti abor, lezot ti bann Nepale. Et monument du 7e art, actrice italienne Gina Lollobrigida inn desede zordi a laz 95 an. Dan Lafrans, li res asosie a so rol dan film Fanfan la Tulipe. Gina Lollobrigida finn zwe avek bann pli gran akter kouma Frank Sinatra, Sean Connery, Marcello Mastroianni, Yul Brynner ou ankor Humphrey Bogart. E les nou gete asterla bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, bann niaz depi lest, sid-est pou inflians letan lokal zordi tanto. Bann previzion, mi kouver zordi tanto ek demin gramatin avek bann niaz dan lest, lesid ek lor plato santral avek bann avers. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 26 degre, pou fer bo tan demin apremidi e tanperatir maksimal pou varye ant 26 ek 33 degre. Divan pou soufle depi lest, sid-est a 25 kilomet er e lamer pou move avek bann vag 2 met oter. Ek informasion siplemanter, pertirbasion tropikal pou pas pli pre avek Agalega dan lasware. Dan Moris, lamare pou ot zordi a 21h24 ek demin a 8h43, li pou ba demin a 2h36 ek 16h11, e demin soley pou leve a 5h43 e li pou al kouche a 18h55. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.